There is something in your eye. Mae 'na rywbeth yn dy lygad di. Mae 'na rywbeth yn dy lygad di. Mae 'na rywbeth yn dy lygad di. My car is starting to rust. Mae fy nghar i'n dechrau rhydu. Mae fy nghar i'n dechrau rhydu. Mae fy nghar i'n dechrau rhydu. She has bruised her leg. Mae hi 'di cleisio'i choes. Mae hi 'di cleisio'i choes. Mae hi 'di cleisio'i choes. I love you. Dwi'n dy garu di. Dwi'n dy garu di. Dwi'n dy garu di. Does she love me? Ydy hi'n 'y ngharu? Ydy hi'n 'y ngharu? Ydy hi'n 'y ngharu? We don't want to hear her. Da ni ddim eisiau ei chlywed hi. Da ni ddim eisiau ei chlywed hi. Da ni ddim eisiau ei chlywed hi. I don't understand him, his accent is too strong. Dwi ddim yn ei ddeall o, mae acen o'n rhy gry. Dwi ddim yn ei ddeall o, mae acen o'n rhy gry. Dwi ddim yn ei ddeall o, mae acen o'n rhy gry. Was the car sold? No. Gath y car ei werthu? Naddo. Gath y car ei werthu? Naddo. Gath y car ei werthu? Naddo. Have you been vaccinated? Wyt ti wedi cael dy frechu? Wyt ti wedi cael dy frechu? Wyt ti wedi cael dy frechu? Helen's van has been stolen. Mae fan Helen wedi cael ei dwyn. Mae fan Helen wedi cael ei dwyn. Mae fan Helen wedi cael ei dwyn. I've been paid. Dwi wedi cael 'y nhalu. Dwi wedi cael 'y nhalu. Dwi wedi cael 'y nhalu. Will you be paid for the work? Fyddi di'n cael dy dalu am y gwaith? Fyddi di'n cael dy dalu am y gwaith? Fyddi di'n cael dy dalu am y gwaith? I was born in the 90s but I don't know why. Ces i ngeni yn y nawdegau, ond dwi ddim yn gwybod pam. Ces i ngeni yn y nawdegau, ond dwi ddim yn gwybod pam. Ces i ngeni yn y nawdegau, ond dwi ddim yn gwybod pam. How about going to her house? The rooms are bigger there. Beth am fynd i'w thŷ hi? Mae'r ystafelloedd yn fwy yna. Beth am fynd i'w thŷ hi? Mae'r ystafelloedd yn fwy yna. Beth am fynd i'w thŷ hi? Mae'r ystafelloedd yn fwy yna. Who is going to help us? Pwy sy'n mynd i'n helpu ni? Pwy sy'n mynd i'n helpu ni? Pwy sy'n mynd i'n helpu ni? I am going to invite him. Dwi'n mynd i'w wahodd o. Dwi'n mynd i'w wahodd o. Dwi'n mynd i'w wahodd o. You'll have a shock when you'll see the car. Gewch chi sioc pan welwch chi'r car. Gewch chi sioc pan welwch chi'r car. Gewch chi sioc pan welwch chi'r car. I'll see you when I'll see you. Wela i di pan wela i di. Wela i di pan wela i di. Wela i di pan wela i di. Someone will come and help, I am sure. Neith rhywun ddod i helpu, dwi'n siŵr. Neith rhywun ddod i helpu, dwi'n siŵr. Neith rhywun ddod i helpu, dwi'n siŵr. Will you hoover the lounge, please? Nei di hwfro'r lolfa, plis? Nei di hwfro'r lolfa, plis? Nei di hwfro'r lolfa, plis? What will you have? Be gymi di? Be gymi di? Be gymi di? They won't shoot. Nawn nhw ddim saethu. Nawn nhw ddim saethu. Nawn nhw ddim saethu. Do you think that there is a problem? Yes. Wyt ti'n meddwl bod 'na broblem? Ydw. Wyt ti'n meddwl bod 'na broblem? Ydw. Wyt ti'n meddwl bod 'na broblem? Ydw. I am sure that it was gold. Dwi siŵr mai aur oedd o. Dwi siŵr mai aur oedd o. Dwi siŵr mai aur oedd o. They say that the water is hot. Maen nhw'n dweud bod y dŵr yn boeth. Maen nhw'n dweud bod y dŵr yn boeth. Maen nhw'n dweud bod y dŵr yn boeth. I didn't know that he worked for the CIA. Do'n i ddim yn gwybod fod o'n gweithio i'r CIA. Do'n i ddim yn gwybod fod o'n gweithio i'r CIA. Do'n i ddim yn gwybod fod o'n gweithio i'r CIA. I hope that it will be fine tomorrow. Speaking about the weather. Gobeithio bydd hi'n braf fory. Gobeithio bydd hi'n braf fory. Gobeithio bydd hi'n braf fory. I don't think that she is the boss. Dwi ddim yn meddwl mai hi 'di'r bos. Dwi ddim yn meddwl mai hi 'di'r bos. Dwi ddim yn meddwl mai hi 'di'r bos. I thought that the hotel would be cheaper. O'n i'n meddwl bysa'r gwesty'n rhatach. O'n i'n meddwl bysa'r gwesty'n rhatach. O'n i'n meddwl bysa'r gwesty'n rhatach. I wasn't aware that the doctor intended to go to her house. O'n i ddim yn ymwybodol bod y meddyg yn bwriadu mynd i'w thŷ hi. O'n i ddim yn ymwybodol bod y meddyg yn bwriadu mynd i'w thŷ hi. O'n i ddim yn ymwybodol bod y meddyg yn bwriadu mynd i'w thŷ hi. They say that it was a fox. Maen nhw'n dweud mai llwynog oedd o. Maen nhw'n dweud mai llwynog oedd o. Maen nhw'n dweud mai llwynog oedd o. They believe that I sell books but I don't. Maen nhw'n credu bo' fi'n gwerthu llyfrau, ond dwi ddim. Maen nhw'n credu bo' fi'n gwerthu llyfrau, ond dwi ddim. Maen nhw'n credu bo' fi'n gwerthu llyfrau, ond dwi ddim. How many of them will be there? Faint ohonyn nhw fydd yna? Faint ohonyn nhw fydd yna? Faint ohonyn nhw fydd yna? Is there something in them? No. Oes 'na rhywbeth ynddyn nhw? Nag oes. Oes 'na rhywbeth ynddyn nhw? Nag oes. Oes 'na rhywbeth ynddyn nhw? Nag oes. I wouldn't have been able to solve the problem without her. Faswn i ddim wedi gallu datrys y broblem hebddi hi. Faswn i ddim wedi gallu datrys y broblem hebddi hi. Faswn i ddim wedi gallu datrys y broblem hebddi hi. None of us understands the rules. Does yr un ohonon ni'n deall y rheolau. Does yr un ohonon ni'n deall y rheolau. Does yr un ohonon ni'n deall y rheolau. Don't go through it. Paid â mynd drwyddi hi. Paid â mynd drwyddi hi. Paid â mynd drwyddi hi. I didn't see Mo. Weles i mo Mo. Weles i mo Mo. Weles i mo Mo. I won't get the job. Cha i mo'r swydd. Cha i mo'r swydd. Cha i mo'r swydd. They went to Marrakesh, but they didn't see Rocco. Aethon nhw i Marrakesh a welon nhw'm Morocco. Aethon nhw i Marrakesh a welon nhw'm Morocco. Aethon nhw i Marrakesh a welon nhw'm Morocco. The captain saw America, but he didn't see Bidik. Welodd y capten America, ond welodd o Moby Dick. Welodd y capten America, ond welodd o Moby Dick. Welodd y capten America, ond welodd o Moby Dick. It was in Egypt that I was born. Yn yr Aifft ges i ngeni. Yn yr Aifft ges i ngeni. Yn yr Aifft ges i ngeni. You are the one who is sulking. Ti sy'n pwdu. Ti sy'n pwdu. Ti sy'n pwdu. It was Shadrach that broke the window. Shadrach dorrodd y ffenest. Shadrach dorrodd y ffenest. Shadrach dorrodd y ffenest. It's them that should complain. Nhw ddylai gwyno. Nhw ddylai gwyno. Nhw ddylai gwyno. Nhw ddylai gwyno. I know a cucumber that is afraid of cats. Dwi'n nabod ciwcymbyr sy'n ofni cathod. Dwi'n nabod ciwcymbyr sy'n ofni cathod. Dwi'n nabod ciwcymbyr sy'n ofni cathod. I know someone that will be crying tonight. Dwi'n nabod rhywun fydd yn crio heno. Dwi'n nabod rhywun fydd yn crio heno. Dwi'n nabod rhywun fydd yn crio heno. I know someone who lived in Orlando in the 60s. Dwi'n nabod rhywun oedd yn byw yn Orlando yn y 60au. Dwi'n nabod rhywun oedd yn byw yn Orlando yn y 60au. Dwi'n nabod rhywun oedd yn byw yn Orlando yn y 60au. These are worse than the others. Mae rhain yn waeth na'r lleill. Mae rhain yn waeth na'r lleill. Mae rhain yn waeth na'r lleill. These are cheaper than those. Mae hein yn rhatach na heina. Mae hein yn rhatach na heina. Mae hein yn rhatach na heina. This one is better than the other. Mae hwn yn well na'r llall. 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 Who would say that? Pwy faswn dweud hynny? Pwy faswn dweud hynny? Pwy faswn dweud hynny? They never lie. Dydyn nhw byth yn dweud celwydd. Dydyn nhw byth yn dweud celwydd. Dydyn nhw byth yn dweud celwydd. Would the 31st of January be more convenient? Fasai'r 21 o Ionawr yn fwy cyfleus? Fasai'r 21 o Ionawr yn fwy cyfleus? Fasai'r 21 o Ionawr yn fwy cyfleus? Would February the 18th be better? Yes. Fasai'r 19 o Chwefror yn well? Fysa. Fasai'r 19 o Chwefror yn well? Fysa. Fasai'r 19 o Chwefror yn well? Fysa. She was born in the 18th century. Gath hi ei geni yn y ddeunawfed ganrif. Gath hi ei geni yn y ddeunawfed ganrif. Gath hi ei geni yn y ddeunawfed ganrif. You should ask Pia's mother what to do with the blood. Ddylet ti ofyn i fam Pair be i wneud efo'r gwaed. Ddylet ti ofyn i fam Pair be i wneud efo'r gwaed. Ddylet ti ofyn i fam Pair be i wneud efo'r gwaed. We would have phoned. Faswn i wedi ffonio. Faswn i wedi ffonio. Faswn i wedi ffonio. It was cold, wasn't it? Oedd hi'n oer yn doedd? Oedd hi'n oer yn doedd? Oedd hi'n oer yn doedd? I phoned, didn't I? Ffoniais i, yndo? Ffoniais i, yndo? Ffoniais i, yndo? It would be easier if you pronounced better, wouldn't it? Yes. Sa'n haws a ti'n ynganu'n well yn bysa? Bysa. Sa'n haws a ti'n ynganu'n well yn bysa? Bysa. Sa'n haws a ti'n ynganu'n well yn bysa? Bysa. I moved to Wales 10 years ago. Nes i symud i Gymru 10 mlynedd yn ôl. Nes i symud i Gymru 10 mlynedd yn ôl. Nes i symud i Gymru 10 mlynedd yn ôl. If it wasn't for you, I would have stayed in prison for another 3 years. Oni bai amdanat ti, fyswn i 'di aros yn y carchar am dair blynedd arall. Oni bai amdanat ti, fyswn i 'di aros yn y carchar am dair blynedd arall. Oni bai amdanat ti, fyswn i 'di aros yn y carchar am dair blynedd arall.